Prelepo, dirljivo, toplo, ljudski. Jako sam srećna i prepuna sam utisaka. Toliko mi je bilo lepo da mi se meša, da li mi se plače od sreće i lepote. Treba mi baš vremena da isprocesuiram ovo što smo gledali. Mislim da sad posle ovog gledanja su apsolutno sve linije do kraja završene, pogođene, da su likovi fenomenalni. Ja igram Ninu, ona je glumica, u vezi je sa popularnim glumcem iz Hrvatske. Igra tu u toj nekoj telenoveli, nije baš najsrećnija zbog toga, ali to je samo nešto što je tako opšte za nju. U stvari jedna ona potpuno obična devojka koja živi neki život i željna je ljubavi kao i svi. Ja moram da budem iskrena, ja nisam verovala kad sam čula ko se igra. Od tad je krenulo moje uzbuđenje, jer to su sve ljudi na čijim filmovima i serijama sam ja odrastala. Ogromna mi je čast i presrećna sam što sam deo ovoga na bilo koji način, baš sam srećna. I ja mislim da je to nešto najlepše što smo uspeli da napravimo, da te vraća na to nešto bazično, porodicu, što i jeste srž svega. Mislim da nema bolje preporuke od ovog svega što sam nabrojala, samo pogledajte sve te sjajne ljude i glumce. Pre svega su sjajni ljudi, onda naravno i vrhunski profesionalci koji igraju. Mislim da tu nema greške, apsolutno. Hoćemo li ikada ostvariti našu sreću? Svatko ima pravo na sreću.